Puja koktwmani bisingtwi haino hai Teliamura rail station o charta packet 10 kg sidi kwran manjakha. Teliamura thanani police koktwma mankhe log logino thangwi soikha Teliamura rail station ganani kaisa Trisabari amchaio. Aro thangwi khoroksa bwrwi siniya nukya yang waisa o yang waisa gurui tongma bai sondeho wngwi bono checking khlaimani yagulo bini thani char packet 10 kg sidi kwran manjakha. Yagulo bono Teliamura thanao tubui phaikha. Teliamura thanani SI Somrat Chakmani chaitokmung bai o bwrwino kok swngmani yagulo o bwrwi Bihar ni hinwi saimankha. Teliamura thanani SI teibo sai khwnarikha o bwrwi ni mung Suniti Deb tei bo sidi kwran Agartala ni simi Bihar o twlangwi tongmani hinwi. কই? কোনটা কই? আজকে দুপুর 12টা 5 মিনিট নাগাদ আমার কাছে খবর আসছে, তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশন এলাকায় একজন মহিলা কোনভাবে অটো নিয়ে ঘোরাঘুরি করছে, সন্দেহজনক। অ্যাকর্ডিংলি আমরা এখানে স্টেশনে কাছে গিয়ে একজন মহিলাকে পাইলাম। মহিলাকে প্রায় ওখানে মহিলাকে জিজ্ঞাসাবাদ করে তল্লাশি চালিয়ে মহিলার কাছ থেকে টোটাল চারটা প্যাকেট গাঁজা উদ্ধার হয়। চারটা প্যাকেট অনুমান 10 কেজি গাঁজা ছিল। জিজ্ঞাসাবাদে জানতে পারি ওনার বাড়ি খাগাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট, বিহারে। ওনার নাম হচ্ছে সুনিতা দেবী। উনি কি মানে কই থেকে আনতেছিল, কই যেতেছিল? জিজ্ঞাসাবাদে ওনার কাছ থেকে জানতে পারি যে ওই গাঁজাগুলো উনি আগরতলা থেকে নিয়ে এসেছিল, বিহারে নিয়ে যাওয়ার জন্য।